Moilan te happy Aoleang. Salam jaine tamnang. Teman Konyak Aoleang hahpu wanglam. Hatüo üjing hatüowe shingpu hei jaipu hatüo ükhong te, ütam te yeshingpu pheinaolan jingne tao hatüo video lingnang. Shingpalan jingne yonge meipu. Üpu üpa hipak me hatüo Aoleang-a aope lipu, lipu noksalan-e, lipu kahtalan hatüo mangjong te winne, yoppe küm me tüo, hüngao yak jai pha tüonang, tüo nyih yan ngao i tüonang. Üne-o, nyih ja-a, üne-o mata tongnang lan phei, ha üyinge jaja te mei hei nük shopyange, pha ke jaja yamme kemyangki. Tüophei nyih üne-o, üpu üpalan hatüo kih lingpu ja sheyange, decoration ülam mapu lingyange, hatüo kih-e haoyangki. Üne-o nyih ja-a pu hemlok-e to laiye, jaja te weli-e, hatüo kih-e chingnyoiyangki. Üne-o police pu nyih-a noksa jimyange, yoi noksa kahtalan te hatüo kih ngohnang ja she, winne shayange, yoppe küm me, hatüo kih-e taitem shopu ngenang. Tüo jingne she, moilan Konyak-a 1-6 April, Konyak Aoleang, hatüo mei hatnang phei she, tao mongmeipu ngaolan, hatüo pong tamnang, jaipalan te Kahwang moiman pha.